Titus hnen ih Paul cakuat bung 2 cang 1 in cang 15 tiang kan siar tlang pei. A dikmi thurin. Asinain nang cun a dikmi thurin thawn a kaih awmi kha na zirh pei. Patar deuh pawl kha zu ri hlah uh. Thinlung felfai in um uh. Nan thinlung uk thei uh. Zumnak dik, duhdawtnak le harsat tuar theinak neimi si uh, tiah zirh aw. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in nutar deuh pawl kha nunau si ding dan tein nun thianghlim nei dingin zirh aw. Mi relsiat hmang an si lo pei ih zu ih sal ah an tla lo pei. A ṭhami an zirh pei ih nutar deuh pawl in kumno deuh nunau pawl cu an pasal le an fale pawl duhdaw deuh dingin, mah le mah uk aw theitu si dingin, mithiang si dingin le an pasal thu ngai in tangdor thiammi nupi ṭha ih an cannak dingah zirh dingin sim aw. Cutiin Pathian hnen ihsin a rami thuthang cu zohman in an relsia lo ding. Cubangtuk thotho in tlangval pawl khal mah le mah uk aw theitu an sinak dingah forh aw. Ziang hmuahhmuah ah nangmah rori zohṭhim tlakin um aw. Rintlak mifel si awla thu na zirh tikah thungai thlakin zirh aw. Zohman ih soisel thei lo dingin ṭongkam ṭha hmang awla kan ral pawl in soisel ding in thei lo ding ih an ning lehlam a zak sawn ding. Sal pawl cu nan bawi pawl ih tangah dor uhla ziangtinkim ah an lungawiter uh, tiah sim aw. An thu sawnkir hlah hai seh, cule an thil khal ru hlah hai seh. Miṭha an sinak le rinsantlak an sinak kha langter sawn hai sehla, cuticun an tuahmi kipah in runtu kan Pathian ih thu kan zirhmi parah thangṭhatnak an thlenter ding a si. Ziangahtile Pathian in a zaangfahnak cu mi hmuahhmuah rundam dingah a langter zo. Cuih zaangfahnak in Pathian ziaza thawn a mil aw thei lomi nundan le leilung taksa hiarnak pawl bansan dingah in zirh. Cule mah le mah a uk aw theimi le dingnak le hi lei khawvel ahhin Pathian ih duhzawng thawn a mil awmi ziaza ih kan nun theinak dingah in zirh fawn. Cutiin a maksakmi kan Pathian le in runtu Jesuh Khrih ih sunlawinak a lang ding tiin kan ruahsanmi ni sunglawi cu kan hngak a si. Amah ih nunnak rori kha kannih pawl ṭhat lonak ihsin runsuak dingah le thil ṭha tuah a hiartu si dingah le amah ih bulhta mithiang ih in canter dingah kan hrangah a pek zo. Hi thu pawl hi zirh awla na thusim a ngaitu pawl thazaang na pek ah siseh, nun na sim tikah siseh, na thuneihnak kha famkim zetin hmang aw. Zohman in lo hmuhsuam hlah hai seh. Ca Thianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.